Ma bi xêr. Xêr bi selamet. Namê to xêr çik o de? Fatma. Namo peyên, yanî soyadî to? Soyadî mi Dinler o. Fatma Dinler. He. Ti ke hona nîzewje, soyadî to çik o? Akkuş. Fatma Akkuş. Ti çond serre der a? Ez 82. 82. Evet. Tarîxê na roze zonena, ma ra vaze? Zon, ça mezanî. Na asme amnana peyên a. De 24ê amnana peyên o. 2019 o? 2019 o. Qizêna to de Gaxan çitur vêrdêne ra? Gaxandî ki hemin de bî îşte. Asma payîza peyêne. Aralık ayına ne diyorlar bilmiyorum ki. Gaxan, asma Gaxan. Asma Gaxandî îşte roza ke vecîyo ro êndî. A roze, roze ma gurtêne, nîyazî potêne. Miletî cenco kalo viraştêne, çêf kerdêne, ron dêne arê, çi zon. Çond roj roze guretêne? Jû roze, roze gurtêne. Gaxan de jû roze. Kalikê ke çitur kay kerdêne? Hemin kerdêne, kalo piştêne, hemin kerdêne, sere girêdêne. Girs, nêzon îşte, zimbêl kerdêne pira, çi kerdêne pira, çi zon îşte. Hîn. Nika ki hona kay bena, esta? Yok, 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 daha çin o nika. Nika daha çi henê çin o.